Anwyl gyfeillion, mae fi'n eich cyfarchu unwaith yn rhagor yng nghanol cyfnod gwyliau'r haf. Ac i chi sydd wedi bod ar eich gwyliau, gobeithio i chi fwynhau. Ac i chi sydd ar fin mynd ar eich gwyliau rhywle, gobeithio y byddwch chi yn mwynhau'r gwyliau. Mae'n siŵr bod yr fwyaf ohono ni yn aros yng Nghymru neu'n nghyffiniau ein cartrefi. Ac mae modd i ni fwynhau gymaint yma yng Nghymru fach, wrth gwrs. Sdim rhaid i ni fynd i wledydd eraill mwyn gallu mwynhau'r gwyliau. Gai hefyd ddymuno'n dda i bob un sydd â chysylltiad â'r eglwysi sydd wedi cael canlyniadau haroliadau. Pob dymuniad da i chi ar gyfer y dyfodol. Yn diwen rhyfedd beth sydd yn digwydd yn awr. Ac i ni'n ystyried ac yn meddwl am yr hyn sydd wedi digwydd, ac mae yna lawer o bobl wedi dod i'r casgliadau, bod hi'n drenu o'r mwyaf. Bod y bencydd wedi cau yn y gwahanol ardaloedd, i'r banciau. Mae hefyd yn drenu o'r mwyaf bod y swyddfeydd post wedi cau. Ond i fydde fe'n llawer mwy hwylus i ni yn y cyfnod sydd wedi bod ac yn dal i fod os dyn ni'n gallu mynd lawr yr hewl i'r banc neu i'r swyddfa post heb orfod teithio i fynd i'r manen yma, gan bod yr holl bencydd a'r swyddfeydd post yn cael ei canoli yn awr. Ac mae'r busnes canoli yma yn ofnadw yn diwe. Yn diwe'n drenu, amser ni'n meddwl am y coronavirus, bod ysbytai bach yma ar hyd a lled y wlad wedi cau gan fwyaf. Diolch i Drigaredd, mae ambell un ar ôl. Bydde wedi bod lot haws y bydde fe i drafod ac i neilltuo cleifion gyda'r coronavirus os bydde'r ysbytai bach yn dal i fod yn agored. Ac yn diwen drenu bod yr ysgolion bach wedi cau ar hyd a lled y wlad. Bydde fe wedi bod llawer haws hefyd i gael y plant nôl i'r ysgolion i unedau bychain. Bydde fe wedi bod yn help gyda'r coronavirus yma a'r cyfnod ofnadw hwn. Un o'r rhesymau am y coronavirus, ymlediad sydyn y coronavirus, yw bod yn y dinasoedd mawr gymaint o bobl yn byw gyda'i gilydd. Ac yn y torfeydd y mae'r feirws yn lledu. Yn y pentrefi bach, a'r trefi bach, ar hyd a lled y wlad, dyw e ddim mor beryglus ag yw e yn y dre. Wrth gwrs, gyda'r gwyliau nawr a'r bobl yn dod o wahanol ddinasoedd yn Lloegr draw i dreithau Cymru, mae hynny yn cael ei effaith, wrth gwrs. Ond os bydde pobl yn byw fwy gwasgaredig, bydde'r feirws ddim yn gallu teithio mor gloi i'r unedau mawrion yma. Ac medden nhw am darddiad y feirws, mae un o'r pethau sydd wedi helpu'r feirws i ddatblygu ac i ymledu yw'r modd mae ffarmo wedi newid ar hyd y blynyddoedd diwethaf yma. Yn enwedig mewn mannau fel Dyna, gyda'r ffermydd enfawr yma, a'r factory farming, fel mae'n cael ei alw, gyda miloedd ar filoedd o ffowls gyda'i gilydd, a miloedd o dda gyda'i gilydd, a'r rheini dan do ac yn y blaen mewn amgylchiadau sydd yn gwneud yn llawer haws i'r feirws i ymledu ac i neidio o'r anifeiliaid i bobl. Mae'n debyg bod y feirws wedi mynd o anifeiliaid gwyllt mewn i anifeiliaid dof ac yn cael ei ymledu yn y modd hwnnw. Y mawrdra yma, y mawredd yma,
Ac ni'n dal i gredu bod mawrdra mawredd yn dda ac yn gam ymlaen. Ond nid felly. I ni'n gwybod am bwysles ein nawddsant dewi ar wneud y pethau bychain. Ond yr oedd dewi wedi cael hynny oddi wrth i arglwydd. Pwysles Iesu yw ar werth y bychain. Gwerth y dinod. Bychain o ran nifer. Meddylwch am yr hyn y mae e'n gweud am bwyty yr hedyn mwstad a'r lefain yn y blawd. Fersiwn lyc o'r dymhegion hynny i fi am ei gyflwyno yn awr. Meddai gan hynny i beth mae teyrnas Dduw yn debyg ac i beth y cyffelybaf hi. Y mae'n debyg i hedyn mwstad. Y mae rhywun yn ei gymryd ac yn ei fwrw i wardd. Ac mae'n tyfu ac yn dod yn goeden. Ac mae adar yr awyr yn nythu yn eich anghennau. Yr hedyn bach na, a'i ddylanwad yn enfawr. Ac meddai eto, i beth y cyffelybaf deyrnas Dduw, y mae'n debyg i lefain. Y mae graig yn ei gymryd ac yn ei gymysgu a 3 mesur o flawd gwenith nes lefeinio'r cwbl. Y bach effeithiol yn effeithio ar y cyfan oll. A dyna yw hanes yr eglwys, ar hyd y canrifoedd. Bach yw'r nifer o bobl sydd yn dod ynghyd o argyhoeddiad dwfn. Wastad wedi bod. Bach yw'r nifer nawr, a dylen ni ddim mewn unrhyw fodd i edrych i lawr ar y bach hynny. Mae'n holl bwysig i hybu ac i hyrwyddo dylanwad y nifer bach. Mae Iesu yn gweud yn dweud amser yn y bregaeth ar y mynydd pan bod e'n cyfeirio at yr hyn yma'r disgyblion yn ei wneud. Chi, medde fe, yw halen y ddeiar. Ac mae'n canolbwyntio ar flas yr halen. Os cyll yr halen i flas, hynny yw dylanwad yr halen. Ar y bwyd. Ychydig sydd eisiau. Os dim eisiau rhoi llwyth o halen ar bryd o fwyd, ychydig mwyn i flas. Ac wedyn ni, mae'n mynd mlaen ac yn sôn am ole'r gannwyll. Y gannwyll yn y tŷ sydd yn rhoi golau i bawb yn y tŷ. Bach yw'r gannwyll, ond mae ddylanwadau yn fawr. A gallwn ni ddweud yn cyfnod ni wrth gwrs bylb trydan. Bach yw'r bylb, ond mae ddylanwadau yn fawr. A hynny mae rhaid i ni i bwysleisio. Ac i ni yn ein heglwysi i ddweud mai chydig ydym ni, mai bach i ni, mae'n dylanwad ni yn fawr. A parhaid hynny. Mae eisiau ni fawrygu'r bach. Mae eisiau ni fawrygu yr hyn sydd yn digwydd pan bod ychydig yn dod at ei gilydd. A dylanwad yr ychydig ar ei gymdeithas ac ar y byd lletach. Diolch i Dduw am ddefnyddio yr eglwys ar hyd y canrifoedd. A'r gwelliannau sydd wedi digwydd i'r gymdeithas. A'r gwelliannau sydd wedi digwydd i'n byd ni oherwydd pwyslais yr eglwys, a'r modd yma'r ychydig wedi bod wrthi yn dylanwadu. Ond mae'n bwysig bod yr ychydig yn dylanwadu. Nid ychydig segur, nid ychydig sydd yn gwneud dim byd. Os cyll yr halen i flas, a pha beth yr helltir ef, dwi'n dda i ddim ond i'w lychio allan ei sathru dan drad gan ddynion. Na, nid dyna'r math o halen i ni moyn, ond halen blasus. I ni moyn dylanwadu, ni moyn bod fel lefain
yn y blawd. Bendithiad Duw ein hymdrechion ni i wneud hynny. Mae gan wedi yn pwysleisio gwerth y bach, dyma fi'n torri yr ychydig sylwadau hyn yn fyr. Bendith arnoch chi, gan i gydweddio. Diolch i ti o Dduw. Diolch i ti ein bod ni sydd ymhlith yr ychydig ar hyd yr oesoedd wedi bod yn rhan o'r ymdrech fawr i ddwyn dy deyrnas di, i sylw pobl ac i gael bobl i gyflwyno eu hunain i waith dy deyrnas. Diolch i ti am y llwyddiannau sydd wedi bod ar hyd yr oesoedd. Diolch i ti am yr ymdrechion sydd wedi bod bod hyn i fethiannau ar hyd yr oesoedd hefyd. A helpa ni i gyflwyno'r cyfan. A wnawn ni i'th waith di, i helpu dy waith di, i helpu'r hyn rwyt ti'n neud. A gofynnwn am dy fendith yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.